Madaydayaw iti Diyos sama, aman nakabalin ti sa amin, kas digitoy, akay papanan iti asorsorat, ngayon na iadal, may panggap iti linaw iti Biblia. Tadigitoy, kas kunaen iti surat nga, may panggap iti taraon. Dahil iti taraon iso, kas naggapo sa dingato, digitoy ngayon na ibagbaga. Apamanagnag amabasa ti Hebreo 5, iti 14. Ngam iti taraon anakired may paay kadigiti tao anataenganen. Kada tayo kabsat kay bagbagana anataengan datayo naustuan iti panunot ti kayat na asawen digitoy ngakas balikas nataraonan gapo kadigitoy asasao. So digitoy apamaneknek dagayay gapo iti papintasan karigiti reknada neruamdan nga mangilasin iti imbag ken iti dakes. So digita ti kayat da asawen digitoy akay papanan digitoy abalikas kadigitoy asasao. Tamo tayo met iti naimbag ken iti nasayaan. So digita taraon gapu iti sao at taraonan na iti panunot itunggal tao. Iti pamaneknek amabasa iti umuna Korinto 9 iti 14 kasmet iti bilin iti kadigitoy iti apo adagiti mga kasaba ikasaba iti banghelyo iso digita agbyag gapo iti banghelyo. So kaditi kapsat iti bagbagana apagbyag gapo digitoy asasao. Kas iti nine spirituan apalawag nga kas kasaba digiti napudno amabadto. So digita iti mabasa iti 1 iti Korinto iti 10 iti 3 ket manganda amin iti dayjay metlaeng apagtaraon anain spirituan. So gayam ito iti bagbagana apagtaraon anain spirituan ngagturong iti Dios. So digita iso nga inakidandanon digiti kapsat tapakaadalan pakatinggaran pakababalawan ito so amin nga agaramid kadigiti sasao. Iso nga amutay ko itagilasin akas kunaen digitoy asasao. Iso nga idamdam ko kabsat gapu iti Facebook tadigitoy anong sanyo ken adalin nyo noan niya kinasaya at akay papanan na. Ket agyamanak iti Diyos Ama ama nakabalin iti sa amin. Amen.